şu sazınla değirmen misali döner başımız aşık mesleki. Bize de garip analarımız yavrum dermiş küçükken. Hepimiz biliriz ki cahile laf anlatmak deveye hendek atlatmaktan güçtür. Lakin demin ettiğin üç laf kara saplı bıçak gibi yüreklerimize oturdu. Ne olursun aşık baba, etme, eyleme. Anlat şu hikayeyi bize gayrı. Hayvan yularından, insanoğlu da sözünden tutulur dosunlarım. Madem istersiniz, anlatayım öyleyse. Lakin beni canı gönülden dinleyin. Anlatacaklarıma da yürekten bel bağlayın. Bundan çok geride kalmış senelerin birinde, devran başka devran, kervan başka kervan iken, ünlü bir yörük beyi varmış. Bu karaoba yörüklerinin başı, hani vurduğu vurduk, kırdığı kırdıkmış ama eline etiğine sağlanmış. Kimsenin kızına kısrağına göz komaz, kullarına yardımını esirgemezmiş. Yörük beyinin bir de en azından oğlu kadar sevdiği bir çobanı varmış. Çobanın adı Yusuf'muş. Yusuf, obanın en özü sözü doğru, tatlı dilli, güleç yüzlü yiğidiymiş. Günün birinde gayrı Yusuf'un yüzü gülmez olmuş. Ne zaman otluğa çıksa dilindeki kavalını ağlamaya başlamış. Gama kedere düşen Yusuf'un bu halini gören bey şaşıp kalmış. Dilimdeki kırık gönlüm, gece gündüz hep ağlarım. Yarimi görmeyince oy yaroy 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 yaroy. Burada kuşlara sorarım, gidip kıvası dünya. Kovalım çok yanı öper, ağlayıp içini döker. Yâre türkü yakılınca yaroy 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 yaroy. İçim yanar hep ah eder, gideyim yıkılması dünya. Bilirsin ki ben seni en azından öz oğlum kadar severim ve yüzünün gülmesini, gönlünün şenlenmesini isterim. Lakin Allah bilir bu halin beni can evimden vurdu, berbat etti. Söyle bakayım, nedir derdin? Ben senin beyin değil miyim? Obamızda gayrı erlik yufkalaştı mı Yusuf? Derdini söyle ki sana deva olayım. Beni bağışla beyim, bilirsin ki uğurum da boynum kıldan incedir. Madem ki istersin, yüreğimde fokur fokur kaynayan derdimi anlatayım sana. Gecelerden bir gece rüyama Çapanova kızlarından Maviş girdi. Maviş'i görünce onun güzelliğine vuruldum, aşık oldum. Bundan böyle de yüzüm gülmez, yaylanın cevher toprağını, Kevser suyunu, müsk-i amber havasını gözüm görmez oldu. Zira parasız pulsuz ve de garip bir çobanım ben. Sen obamızın en yiğit, en gözünü sözünü daldan budaktan sakınmaz erisin Yusuf. Madem bu sevgini bana önüne geçilmez bir coşkunlukla anlattın,
Değil mi ki kahrın dizgin tanımaz bir şahlanış içindedir? Paranın pulun lafı mı olur? Hadi sil şu yüzündeki gamı kederi, yarın kuşluk vakti bizim tatlı dilli Hasan'ı yola revan eder. Çapanoba beyinden mavişi, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle sana isteriz.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Karaoba yörüklerinden rahmetli Mehmetoğlu Yusuf'la nikahlanmayı gönül rızasıyla kabul eder misin Maviş? Evet. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Çapanoba yörüklerinden Kadir kızı Maviş'le nikahlanmayı gönül rızasıyla kabul eder misin Yusuf? Evet. Ganisi gele, hizmet sahipleri hizmetlerinden, evlat sahipleri evlatlarından şefaat bula. Allah soframıza Halil İbrahim bereketi vere. Amin. Söyle avradına, sana yiğit bir çocuk versin. Bir de başka bir şey isterim senden. Söyle beyim, Yusuf sana kurban olsun. Bundan böyle yüzün gam görmesin, kavalından keder dolu sesler dökülmesin. Sen beni beyim payidar ettin, gözlerimi açtın, gönlümü şenliğe boğdun, her yanım elvan elvan oldu. Gayrı kavalımdan gam, keder dolu sesler çıkar mıyız? Çapanobalı gelin, obamıza katıldığından bu yana cemalini bu kadar yakından görmemiştim. Hamaratlığını duymuştum ya, bu kadar güzel olduğunu bilmezdim. Boyun, posun, saçın, gözün rengi nasıl acep diye merak eder dururdu. Çapanobalı gelin, dur hele! Sen hem güzelsin, miski amber gibi kokarsın. Hem de zorluya benzersin. Ben zorlu güzelleri severim. Bilmiş olasın. Sen koca bir bey oğlusun. Ben de çoban Yusuf'un avradıyım. Sizi bilmem ama bizim obadan namusu bitli kız çıkmamıştır hiç. Sen de bunu bilmiş olasın. (Gülüyor)
Kavrulmuş yüreğime su veren ellerin dert görmesin Maviş. Sen rüyalarıma düştüğün günlerde hayvanların bilem çift çift yaşamalarını özenir, yalnızlığım ve de parasızlığım yüreğim ortasına yumruk gibi otururdu. Mevlam, seni bana kısmet ettikten sonra yüzüm güldü, içim ışıdı, çadırım günlük gülistanlık oldu. Kadir Allah bizi bir yastıkta kocatsın, hiç mi hiç ayırmasın, çadırımıza gam kasavet yüzü göstermesin. Üvez ağacı gibi doğru, kiraz gibi tatlı mavişim. İyi kalpli, temiz yürekli, gözleri baldan tatlı arım benim. Sana yaraşır mı hiç bu laflar? Seni bana bağışlayan, beni sana bağlayan Mevlam, ayırır mı sanırsın biz? Neden boşuna üzersin yüreğim? Kadın kısmının saçı uzun, aklı kısadır bilmez misin? Sen kusuruma bakma benim erkeğim. Zala kadın, bakarım gene hünerli ellerin kilim dokur. Sağ olasın bey oğlum. Ne yaparsın? Ne kızım var bu dünyada ne de gelinim. Ben dokumayacağım da kim yapacak bu işi? Hele bir yol ardımdan gel. Sana diyeceğim var. Zala kadın. Ben obamızın geleneklerine uymayan bir sevdaya düştüm. Gönlümü bir güzele kaptırdım. Babam duysa başım keser, beni 40 parça böler, leşimi akbabalara yedirir. Tez zamanda vaziyeti kavradım bey oğlum. Bu iş mümkünatsız, hem de tehlikeli derim. Daşına daşına laf etme bana zala kadın. Bilirim ki bunun çaresi sendedir. Maviş gelin eteğine sağlam bir kadın. Yusuf desen onun için canını verir. Ya beyimizin kimsenin kızına kısrağına göz koymadığını ve de göz koyanı asla affetmediğini düşünmez misin? Yüreceğinden sök, at bu haram sevdayı. Bilirim, parayı çok seversin. Maviş'e tatlı dil dök, derdime deva ol, sana helalinden tam 5 altın vereyim. Oldu. Oldu ama önce senden bir şey isteyeceğim. İste. Ne zaman Çukurova yoluna çıkacak beyimiz? Çoğu gitti, azı kaldı. Bir yolunu bul. Bey babanın yanına Yusuf'u da kat. Obadan uzaklaşsın Yusuf, ondan sonrasını da bana bırak. Yusuf kardeş,
Senin yüzün gülünce, çadırın şenlenince ne kadar memnun kaldım bilsen. Çapan obalı gelin hemencecik obamızın göreneklerine, geleneklerine uymasını bildi. Üstelik maşallah hamarat. Ziyneti anamın dediğince pişirdiği yenir, yuduğu giyilirmiş. Daha ne istersin? Hiçbir istediğim yoktur kardeşim. Önce Kadir Mevlam'dan ve de sonra beyimden ne istediysem verdiler şükür olsun. Ah, keşke rahmetli Fatma yengem yaşasıydı da seni böyle boynu bükük bırakmasıydı. Yusuf kardeş, ölenle gidilmiyor. Ardında bıraktığı acı da kolay kolay unutulmuyor. Ben hala Fatma'mın cemalini yüreğimden söküp atamadım. Şimdi onun yadigarı öksüz elvanımla avunuyorum. Dilerim Allah'tan sizi ömür boyunca ayırmasın. Maviş yengem sana yiğit bir evlat versin. Kınalı kuzum, görürüm ki saçların bölük bölük bölünmüş, araları yol yol olmuş, ayrılmış. Bunu ilk görene yol görülür derler, doğru mu dersin? Öyle derler ama biz hayırdır, uğurdur inşallah diyelim Yusuf'um. Yusuf kardeş, seni beyimiz tezine ister. Çadırında bekler. Hemen gelesin. Seni bu vakit çağırmışsam bilesin ki işimiz önemli ve de tezdir. Emrin başım üstündedir beyim. Canım da uğrunda kurbandır. Bilirsin Çukurova'da uzamış bir işim vardır. Gayrı oraya benim gitmem şart oldu. Yanıma senle Hasan'ı alayım derim. Önce oğlumla birlik gitmeyi düşünmüştüm ya, sonradan caydım. Bu oba başsız kalmasın dedim. Ne o Yusuf? Bakarım ağzın açılmaz, dilin bir cevap vermez. Yoksa obadan ayrılman mahsurlu mudur sence? Ferman büyük yerdendir ağabeyim. Gitmem dememin hiç mümkünatı var mıdır? Yalnız ardımda bir başına kalacak avradımı düşündüm. Ben maviş gelinimizi senden önce düşündüm. Oğlumun da kulağını büktüm. Bir eksiği gediği olursa ona göz kulak olacak. Tasalanma sen. Şayet Çukurova'da işimiz büyür de ayrılık uzarsa kuşun kanadıyla bile haber ulaştırırız kızımıza. Cuma kuşluk vakti yola revan olacağız. Haberin ola Yusuf kul. Benim yiğit oğlum, bilirsin muhtaçlara hep el uzatmış, kullarımın kızına kısrağına göz komamış ve de anan rahmetli olduktan gayrı üstüne gül koklamamış, kaşımı kaldırıp kimsenin çadırına bakmamışımdır. Fermanım açıktır, obayı sana emanet ederim ama benim izimden gidesin, namımı aynen sürdüresin isterim. Emrin başım üstünedir bey babam. Gayrı, seni evermenin de zamanı çattı. Şu Çukurova dönüşümde bu işe el atar, sana güzel bir bey kızı bulur. Öylesine bir şenlik yaparız ki, 40 gün 40 gece sürer düğünümüz. Beye gitsem, el ete köpsem, mavişi elinin taze kınasıyla ardımda boynu bükük bırakma ve de bizi ayırma desem, ne olur acaba Ali kardeş? Hmm.
Sen benim bunca zamandır kan kardeşimsin. Bana can evinden kulak verir misin Yusuf? Bire Yusuf kardeş, hiç Karaoba beyine karşı ayak diremeye gücün yeter mi? Onun ağzından bir söz çıktı mı akan sular durur. Gayrı lamicimi yok. Çıkmasına bu yolculuğa çıkacaksın ya, bari Allah o ağızsız, dilsiz maviş yengemin yüzüne baksa da tez günde, tez saatte dönüp gelsen. Sana başka ne diyeyim? Sabırla selamet dilerim. Benim özü sözü doğru yiğidim. Sen de dün geceden bu yana bir hal görürüm. Sanırım gönül evini gamgamlamış. Bir Mevla'yı seversen dilinin altındakini söyle. Telli turnam, mavişim. Zalim felek tatlı aşımıza öyle bir acı kattı ki sorma. Yol göründü bana. Ta Çukurova'ya. Ben beni düşünmüyorum ya. Seni böyle taze gelin olarak kapı ardında bırakıp da nasıl gideceğim? Gözüm arkada kalacak. Bilirim ki hani başımızı alıp diyar diyar gitsek nafiledir. Beyin eli her yere uzanır. Dili her yana döner. Elinden de, dilinden de kurtulmamız mümkünatsızdır. Kadere boyun eğmekten gayrı çaremiz kalmadı maviş. Alınlarımıza Mevla'm ne yazmışsa başlarımıza o gelir. Ben yüreğimi ikiye böldüm telli turnam. Bir bölüğünü sana bırakıyorum, bir bölüğünü de kavalıma. Bir gün olur, beni ararsanız kimseciklerden sorup sual etmeyin. Birbirinizde arayıp bulun beni. Sana başka ne desin yüreğim ve de dilim? Yolculuktur bu mavişim. Bilinmez derler. Belki gidip de dönmemek vardır. Bunun için derim ki seni sana emanet ederim. Sakın kılına hata gelmesin, adımız eleke sürünmesin. Madem beni bana emanet edersin, sağ olasın. Eğer emanetine hayınlık edersem, adımıza leke sürersem, yağlı urganda can vereyim. Hadi, şimdi yüreğini serin tut. Ve de sağlıcakla git, sağlıcakla gel.
İnşallah tez gider, tez dönersin Yusuf kardeş. Sağ olasın Ali kardeş. Hadi sağlıcakla kal. Yaren dedi, bilirim sen sana açılan ellere, dökülen dillere yardım edersin. Ne olursun Yusuf'umu kötülüklerden koru, yiğidimi kara topraklara çalma. Bizi birbirimizden ayrı koma, beni bahtı kara eyleme. Yaren dedi, adam olsun, Yusuf yiğidime kavuştur beni. Sana 10 mum yakacağım. Maviş gelin. Gözün aydın olsun. Çukurova'dan sayı geldi, selam geldi. Bey babamla Yusuf sağ selametmişler. Lakin işleri örüldükçe örülmüş, şimdilik yollara bu yana doğrulacak gibi görülmezmiş. Yusuf sana bir çevre yollamış Hasan'la. Sağ salim olduğunu bilesin, çevrede bir gül işleyerek sen de sağ salim olduğunu bildiresin diye. Selam getirip götürenler sağ olsun beyim. Bir ihtiyacın eksiğin var mı? Söyle gelin hatun. Şimdilik bir eksiğim yok. Yusuf erkeğimin gönderdiği çevreye bu gece bir sağlık nişanesi işlerim. Büyük baş ve de büyük ayak olarak. Yarın hemen yola koyulacağım. Yetişir mi dersin? Gözlerime ve de ellerime kan damlasa bilem yetiştiririm. Sabaha gelir de alırsan, veren Allah ne muradın varsa versin derim Hasan kardeş. Babama dersin ki, obayı emanet aldığımca muhafaza ederim. İzanlı gelin, erkanlı gelin. Ben bu obada çok yaşadım, çok gördüm ama senin gibi nur topu görmedim. Allah seni övmüş, övmüş de yaratmış. Huyun suyun da güzel, lakin bilmem talihin de yüzüne güler mi acep? Yusuf'um Iraklardadır, bilirsin zala kadın. Bu çevreyi ona örerim. Onsuzluğum, bu yalnızlığım yüreğim ortasına daş gibi oturmuştur. Boşuna dememişler, güzel de talih olmaz diye. Talihin olsa bu kara çadır altına düşer miydin hiç? Serili döşeli bey çadırlarına kurulurdun. Ah vaktiyle benim de yüzüme bakılırdı. Ben de güzeldim ama bir çopurun çaldığı sazına aldandım. Ömrümü tükettim. Ah! Ah! O zamanlar gün görmüş bir kadın karşıma çıkıp da bana Hanya'yı, Konya'yı öğretseydi bir çulsuza bağlanır, bir sazın tellerine ömür tüketir miydim hiç? Ulu tanrım senin gibi ağızsız, dilsiz, gül yüzlü yayla çiçeklerini soldurmasın. Böyle kara çadırlar altında kurutmasın. Hadi bana müsaade maviş gelin. Ne oldu zala kadın?
Öyle laflar ettim, onun ağzını dilini öylesine yaktım ki sen hiç tasalanma. Yakında muradına ereceksin beyimin oğlu. Muradıma ereceğim ama ne vakit, ne zaman zala kadın? Yoo, bu işin pek üstesine varılmaz arslanım, sabredeceksin. Sabredeceksin dersin ama benim yüreğim yanar, uykularım bölünür. Bana bak zala kadın, sen ya benim bahtımı yazacaksın ya da bana bir mezar kazacaksın. Mavişimin kanı. Demek olur ki gamlıdır, tasalıdır, yüreceği kan ağlar. Ne yapsam, ne etsem de derdim Hasan be. Bre Yusuf kardeş, gözlerimle gördüm ki maviş gelin sağdır, salimdir. Sen boşuna tasalanırsın. Biliriz ki buradaki işimizin çoğu gitti, azı kaldı. Durup dururken üstüne varma beyin. Mevlam tez birleştirsin bizi. Maviş kızım, kınalı yavrum. Görürüm ki gene tasan yüzünü kaplamış. Tasan benim yüzüm sarmasın da kimi sarsın Zineti kadın? Açıl bakayım, nedir seni gamlıya? Üzüm üzüm üzülürüm. İliklerime, kemiklerime kadar, dişlerime, tırnaklarıma kadar uykularım bölünür. Yusuf'umun yokluğuna az çok alıştım ama hiç olmazsa Rabbim bana bir çocuk nasip eyleydi. Bebemle avunur kederimi dağıtırdım. Yavrum, varını veren utanmaz. Hiç yoktan yonga kopar mı? Gelsin, çapan obalı gelin. Ben namusu bitli avratlardan değilim. Söylemedim mi sana? Yoksa bunu unutmak işine mi gelir beyin oğlu? Seni unutmanın mümkünatı olmuyor Maviş. Ben yüreğimi haram bir sevdaya kaptırdım. Sana çevreyi getirdiğimde, elim eline değince parmaklarım ucu yandı. Yüreğim ortası kavruldu. O günden bu yana düşlerime düştün hep. Çekil yolumdan derim sana. Seni beyin oğlu bildik, saydık, başımıza koduk. Bugünlerde mi görecektik? Sen benim kulumsun. Kapımda kurbanımsın.
Sana hesap mı vereceğim? Hesabı bana değil, döndüğünde babana verirsin. Maviş kuşum ırak uçar, göz gerer, kanat açar. Kara gündür gelir geçer, gamlanma maviş gamlanma. Gamlanma maviş gamlanma, gamlanma hey hey. Gelin mavişim baz olur, kanatları beyaz olur. Ayrılık ömrü az olur, gamlanma maviş gamlanma. Gamlanma maviş gamlanma, gamlanma hey hey. Bakışlı yayla çiçeği, elleri hünerli kız. Haberin olsun, gayrı bahtın açılıyor. Açılıyor ama ayağına gelen nimeti tepmezsen. Zala kadın, dilinin altındaki nedir? Hangi işe koşuldun de bana. Gönül beyoğlunun göz benim, mana beyoğlunun söz benim. Seyit'in ağzı var dili yoktur, sazı var teli yoktur. Elçiye zeval yoktur a kızım. Bak hele bana zala kadın. Ben evli barklı bir hatunum. Ağzın dilin nasıl varır buna? Benim koç gibi bir helalim var. Bilmez mi o? Bilmez mi ki ben ölürüm de gene harama ayak basmam ha? Yükünü pek bu kadar yüceye yığmasan iyi edersin derim. Beyin oğluyla kimse baş edemez. Kara Seyit dedi ki, maviş eğer gönül yarama melhem olmazsa, onu yoldan çıkarır, sürüm sürüm süründürürüm. Kurda kuşa pay olmadan, beyzademle murad alıp, murat vermeye bak! Brezala kadın, beyoğlu beyliğini bilsin, yoluna kul olayım. Ara namusa yürümesin, ayağına yol olayım. Aksi halde ne ederse etsin, boynumu veririm de, koynumu vermem ona! Yusuf yiğidim, eğer elim yazsa, dilim dönseydi derdim ki sana. Hasretin gayrı yüreğimde çakır dikenleri gibi boy saldı.
Maviş'in sözü söz, yemini yemin. Eğer emanetine hayınlık edersem, adımıza leke sürersem, yağlı urganda can vereyim. Lakin ne kara yazılı başım varmış, ne kötü günlere kalmışım meğer ben. Yusuf koçum, de bana, ne zaman döneceksin, ne zaman kavuşacağız, ne zaman Mevlam dindirecek bu hasreti? Zinete Ana, Zinete Ana, ne olur beni çadırına ve de kanadının altına al. Kartallar pençe atıyor. Hürmetli Karaoba beyine, muhterem büyüğüm. Üzülerek haber salarım ki obamızın ar ve de namusu Maviş gelin tarafından ayaklar altına alınmıştır. Çapanoba kızının Yusuf üstüne işlediği günahlar namımızı rezil rüsva eylemiştir. Durumu huzurunuza ulaştırır ve de şahit olarak Osman'ı gönderirim. Karar sizindir. Oğlunuz Zeyd. Tez at binesin ve de dört nal atını Çukurova'ya süresin Osman. Mektubum babama kuş kanadından tez ulaşmalıdır. Fermanın başım üstüne beyim. Bana yar olmayan Yusuf'a da kalmasın isterim. Maharetle ağzını aç, daşına daşına laflar et. Bu obada herkes duysun ki Yusuf Irak'tayken kan kardeşi Ali onun avradına göz koymuş ve de Maviş'i çadırına almış, kapatması yapmıştır. Emrin can baş üstüne beyimin oğlu. Gurbetliğimiz uzadıkça uzadı Hasan kardeş. Bu illerde efkarlanır ah çekerim. Ben ah çekmeyeyim de kimler çeksin? Allı Maviş, telli Maviş, hep günleri hayalimde ve de geceleri düşümdedir. Üzme tatlı canını benim yiğit Yusuf'um. Hasretliğin ne olduğunu bilirim. Ama tez zamanda bey vaziyeti yoluna koyacak ve de obaya döneceğiz. Yüreğimdeki hasretlik öyle bir dert ki yele veririm, yel almaz. Sele veririm, sel almaz. Böylece dert üstüne dert bağlar içim. Allah beterinden saklasın, seni hasretliğine tez kavuştursun. Başka ne diyem? Yusuf! Bey kahvede bekler seni tezine! Hey oğul! Ayağa değmedik daş, başa gelmedik iş olmaz. Ama ne denir, her şey Allah'tan. İnsanoğluna metin olmak düşer. Hani söylemeye dilim varmaz ya, bugün senin de başında bir kara bulut dolanır. Kulun kurbanın olan beyim, söyle, nedir başım üstündeki kara bulut? Avradın olacak Maviş, kötü yola çıkmış. Ayak takımı çadırını yol etmiş. Girip çıkan belli değilmiş. Aman beyim, ben helallimi bilirim. Yoluna cevahir dökseler, eğri basmaz, düz yürür. Yüzü yerde, gözü çadırımda bir hatuncuktur. Biliriz ki eloğlu güneşe bile mi kara sürer. Sakın bir kuru iftiraya uğramasın. Hey gözü görmez aşık! Oku şunu da anla! Senin avradına neden iftira etsinler? Dizi dizi altınları mı var? Durup dururken kim onun yalağına koşuk sokmak ister?
Demek ki Çapanobalı gelinin huyunda suyunda bu varmış. Meydanı boş bulunca yoldan çıkmış işte. Olmaz mı dersin? Kuru iftira mı dersin? Be hey budala! Obada bu irezillik dillerde türkü olmuş. Ben sana mı inanayım, oğluma mı? Oğlum kendi gözüyle görmüş, kulağıyla duymuş. Duymuş da yerin dibine girmiş. Bugüne bugün kapımdasın. Senin alnına bir kara sürüldü mü, o kara bana da bulaşmış demektir, bilmez misin? Şimdi otur karşıma, kemküm etme de dediğimi yap. Al şu kalemi eline, doldur boş kağıdını ve de koy pabucunun önüne. Bana kul olduktan geri bu dünyada başka maviş mi yok sana? Karaoba beyimizin fermanı ve de yüreğimin dileğiyle Çapanobalı Kadir kızı Maviş'i telakki selaseyle boşadım, Yusuf. Maviş kızım, senin bir güne bir gün eğriliğini görmedik ama hangi ağzı kara sana bir kara çalmışsa Yusuf'u inandırmış. Erkeğin, ben o yolsuzun yolundan çıktım. Gayrı çadırıma bir kara kilit vurun deyip sana bir boş kağıdını yollamış. Bu oba bilir ki ben yüce dağlardaki karlar kadar tertemizimdir. Biliriz ama elimizden dilimizden ne gelir? Sen yüreğini bütün tut. Çadırına kara kilit vuran gün olur o kilidi açar inşallah. O güne dek başım üstünde yerim var. Sağ olasın Zinete Hanım. Anam derim sana. Anamdan ilerisin çünkü. Zinete Hanım! Duydum ki Yusuf Çukurova'dan Maviş'e boş kağıdı yollamış. Aslı var mıdır bunun anam? Ağızsız dilsiz tazeye ben dünya ahiret şahidim ki suçsuzdur. Bir günahtır. Ona bu kötülüğü edeni bilirim ama söylenmez ki söyleyeyim. Dilerim Allah'tan tez günde tez saatte boyları devrilsin bu ocağı yıkanların. Bre tatlı anam, ben bilmez miyim sanırsın Maviş geline hangi kartalın kanat vurduğunu? Ben Kara Seyid'in karaltısını ortadan kaldıraydım, iş buralara varır mıydı? Ah benim yiğit oğlum, bilirim. Beline kuvvet gençsin, yüreklisin, haksızlığa gelmezsin. Ve de Yusuf'un kan kardeşisin. Zinhar ha, el atmayasın beyin oğluna. Oğlunla da, babasınla da uğraşa hiç gücün yeter mi? Ne üzersin yüreceğini Seyit gibi bir Yezid'e. Sabrın sonu selamettir, bekleyelim. Hele bir Yusuf gelsin bakalım. Elbet senin de, benim de ona bir çift lafımız olacak. Doğru, olan olmuş bir kere. Bekleyelim kardeşimizi. Bari anam, söyle Maviş bacıma fazla tasa etmesin. Hayırlısıyla Yusuf bir dönsün. Evelallah her şey düzelecek sanırız. Dilerim Allah'tan bana kara çalanlar, kara toprağa girsinler. Vücudum zayıftır, halim pek yaman. Vücudum zayıftır, halim pek yaman. Gözlerimde fer yok, dizimde derman. Dizimde derman.
Bilmem ki Yusuf'un suçum neydi? Bilmem ki Yusuf'un suçum neydi? Küstüm sana bu düğün ya da gamlıyım Yusuf gamlıyım. Yüreğinde yok mu zerrece iman? Yüreğinde yok mu yok mu zerrece iman? Nasıl kıydı ocağıma gelin kız, maviş gelin kız. El sözüne un çadırım yıktın, el sözüne uydun çadırım yıktın. Küstüm sana bu düğün ya da gamlıyım Yusuf gamlıyım. Maviş kızım, bey geldi. Yusuf obaya döndü. Ama at üstünde değildir, döşeklidir, hasta olmuş, beterdir. Hadi, durma! Çıkar başını çadırda! Bilmez misin ki iftira dediğin Kaf Dağı'ndan yücedir? Seyyid'in lafına, beyin fermanına uyup da o yuvasızın çadırını yıktın ama Allah şahit doğan ayda batan günde leke vardır, maviş bacım da yoktur. Gayrı dilimde değil, elimde el kalmadı. Yüreğimse çakır dikenleriyle doludur. Senden bir istediğim vardır. Kavalımı gönder bana. Zira anlamışımdır ki bu ölümlü dünyada tek dostum odur benim. Ya ben? Ben senin dostun, kardeşin sayılmam mı Yusuf? Bir yüreğim vardı zamanında, hep dost, dost derdi. Kavalım güle çöterdi. Şimdi bu obada bir başıma kaldım. Rezil rusva oldum. Hep çek yediniz, bitirdiniz beni. Madem mavişi çadırına aldın, kanadının altına kodun, ortada kardeşlik mi kalır? Allah ikinizi bahtiyar kılsın derim. Başka ne diyeyim? Bana öyle bir iş ettin ki Yusuf, beni boş bir örümden hançerledin. İstersen çek bıçağını, doğra beni, kılım kıpırdamaz. Kelamı kadimin üstüne yemin veririm ki maviş gelin benim bacımdır.
Zinete ana, onun istediği kaval budur işte. Çukurova'ya gittiğinde yüreğini ikiye bölmüş, bir bölüğünü bana, bir bölüğünü kavalına vermişti. Ölüm Allah'ın emri, bir daha onun eşeğinden atlamam. Bunu ona sen götürüver, ne olursun ana. Kızım, o etti bari sen etme. Tuz ekmek hakkı için şu kavalı götür ve de kendi elinle ver ona. Ah Zinete anam, bana her şeyi deseydin de tuz ekmek hakkı için demeseydin. Yüreğim tam orta yerinden bölündü. İsteğim başım üstünedir. Neye geldin? Ne alıp vereceğim var gayrı bu çadırda? Yüreğinin bir bölüğünü getirdim sana. Ya yüreğimin diğer bölüğü ne oldu? Yandı, bitti, kül oldu. Seni sana emanet etmiştim kaderin kızı. Sen güzelliğine güvenip de ocağımı söndürmeye gelmişsin meğer. Kulun kurbanın olan. Ne ettim sana? Adıma kara lekeler sürdün. Rezaletinle fokur fokur kaynar durur oba. Eğer emanetine hayınlık etseydim, bu cana hiç acımaz, yağlı urgana vururdum kendimi. Elime el, gözüme göz değmedi. Beni nasıl bıraktıysan, öylece kaldım. Anamdan doğdum doğalı bir seni bildim. Seninle içtiğim aşkı meydi. Güneşi, ayı seninle birlikte gördüm. Senin kanadın altında, bu çadırda bahtiyardım. Ben de bir vakitler, iki elim varsa biri mavişindir. İki gözüm varsa biri mavişindir derdim. Çukurova'ya gittiğimde bir elim, bir gözüm seninle birlik kalmıştı. Şimdi ne elim ne de gözüm var. Ellerimi kökünden kestin, gözlerimi oydum, oydum, kör ettin. Gayrı burada yaşamamın mümkünatı yok. Alıp başımı dağlara vuracağım. Belkim de Mecnun misali sürüneceğim. Sürüneceğim ama kıyamete kadar yüzünü görmeyeceğim, adını anmayacağım. Öyleyse vur başını dağlara. Sürün, sürün, sürün. Mizan terazisi kurulur elbet bir gün. Bana bu ettiğin sorulur elbet bir gün. Hakkım sana helal olmasın Yusuf! Beyim, sana diyeceklerim vardır. Biliriz ki sen dört bir yanına ün salmış bir yörük beysin. Vurduğun vurduk, kırdığın kırdıktır ama eline eteğine sağlam, kimsenin ırzına, kısrağına göz koymaz, herkesin yardımına koşarsın. Lakin oğlun sana çekmemiştir. Koca bir beyoğlu ırza, namusa el atar mı? Pençesini geçiremediğim maviş bacımı, Yusuf kardeşimin ocağını kuru iftiralarla yıkar mı? Tez oba meclisi kurulsun! Su başında gözlerimle gördüm. Seyit maviş geline saldırıp altına aldı. Sahip çıkmak istedi. Üstlerine vardığımda kurtuldu hatuncağız. Ben de ona tatlı bir dille, hürmetle, şu yaptığın iş hiç göreneklerimize ve de geleneklerimize uyar mı dedim. Güldü yüzümün ortasına. Oğlun önce maviş geline göz koymuş. Sonra da zala kadına altın vermiş. Kötü yola sürmüş kadını. Gözlerimle gördüm ve de kulaklarımla duydum.
Bildiğimce Zala'da, Osman'da birkaç altına satmışlar yüreklerini. Hep kuru iftiralarını ikisi yaymış obaya. Osman korkusundan kaçtı. Gayri kimse bulamaz onu. Ah, kulaklarım neler duyar Zala kadın. Esası var mı bu lafların? Yoktur beyim. Kelamı kadim için söylerim ki esası yoktur. Hepsi düzendir, yalandır. Ben bir ayağı çukurda garip bir kadınım. Hiç dertsiz başımı koyar mıyım böyle kötü bir yola? Şimdi kendini benim oğlum sayma. Say ki kulumsun. Anlat bakalım. Sen sayma dersin bey babam ama ben sayarım. Damarında senin kanını, şuramda senin yüreğini, buramda adını taşırım. Ve de bunlardan iftihar ederim. Kimin avradına, kısrağına, çadırına göz koymuşsam, tuz ekmek hakkı için konuşan şu dilim konuşmaz olsun, gören şu gözlerim görmez olsun. Senin bildiğin nedir Hayrettin kardeş? Gözlerimle gördüm, kulaklarımla işittim ki maviş gelin doğru yolunu bırakmış, eğriye sapmış ve de obamızın adını kirletmiştir. Ya sen ne dersin bu işe Selahattin kardeş? Bildiğimce ve de inandığımca maviş gelin ağırlıdır, nurludur, namus yolunu şaşmamıştır. Yüreğim inanmaz bu laflara beyim. İki tarafı da dinledin Yusuf. Nedir lafın duyayım? Derim ki benim gayrı burada yaşamamın mümkünatı kalmadı. Başımı alıp yüreğimi dağlara vuracağım. En büyük başımızsın, beyimizsin. Meclisi sen kurdun, karar senindir bey. Yaren dede, sana adağımı yaptım, mumlarımı yaktım. Lakin Yusuf yiğidim bana dönmedi. İftiralara döndü, beni boş böğrümden vurdu. Günahsız yüreğimi kara saplı bıçağınla dilim dilim doğradı. Yaren dede, bizi birbirimizden ayrı koma. Bahtı kara eyleme, kara topraklara çalma. Kadir Allah'ım, bilirim sen büyüksün, sen adilsin. Haklıyı haksızı sen ayır. Yusuf ve maviş kulundan yardımını esirgeme ya Rabbim. Önce hepinizi ve de sonra yüreğimi dinledim, kararımı verdim. Tez cenk meydanı kurulsun. Yusuf kulum ile Seyit kulum hançerlerini fora etsinler. Alıcı kuşlar gibi vuruşsunlar. Haklıya haksızı gayrı Kadir Mevlam ayırsın. İşte fermanım budur.
Bey babam, ar namus bilmeyen muradın olmaz derdim bana. Doğruymuş. Zalimin zulmüne hak razı olmadı işte. Onlar haklı, ben haksızım. Kusurumu bağışla, affeyle bey babam. Ne de olsa oğlumsun, canımsın. Ben seni affettim ama kadir Allah affeder mi bilemem. Yusuf kardeşim, sen bir dağ kuzususun, Maviş bacım bir yayla kızı. Sizler bu obada havanızı, suyunuzu bulamadınız. Öyle bir iftiraya uğradınız ki, ocaklardan ırak. Beni dinle kardeşim. Al avradını, göç başka yaylalara. Güler yüz, tatlı dil ve de gönül rahatlığı içinde yaşar gidersiniz. Mevlam sizlere yavrum Elvan gibi bir de evlat verirse, dileğim adı Ali olsun. Gördünüz ki, kuru iftirayı ortaya çıkarıp ayrılanları kavuşturdum. Sizler isterseniz Maviş'in eline yeniden kınalar yakın, Yusuf'un da dağarcığını doldurun. Aşık mesleki, hikayenle değirmen misali döndürdün başlarımızı. Ne olursun şunun sonunu de hele. Onlar ermiş muratlarına, biz de erelim muradımıza.